Дьокуускайга Чочур Мураан анныгар ураты көстүүлээх бриллиантовай сэргэни астылар. Бүгүн бу тутуу силигэ ситэн үөрүүлээх арыллыыта буолла. Бырайыак ааптардарын кытта корреспондеммыт Александр Колмогоров кэпсэттэ. Норуот көҕүлээһинин сылын чэрчитинэн үгүс бырайыак олохтонор, олортон биирдэстэрэ бу бриллиантовай сэргэ буолар. Кылгас кэм тухары силигин ситэн билигин Чочур Мурааҥҥа баар Ирбэҥ тоҥ музейын аттыгар дьэндэйдэ. Грант уопсай суумата 1 мөлүйүөн 270 тыһыынча солкуобайга тэҥнэһэр. Бырайыак ааптара Дьокуускай куорат олохтооҕо, үлэ бэтэрээнэ Марина Федорова буолар. Аамманнай бу һэргэ диэн ис хоһооно уопсайынан ханнык баҕарар саха ыалыгар урут һэргэ. Ханнык баҕарар ыалдьыт сэргэ атын ынаҕын оҕуһун баайан киирэр. Бу 9 метр уһуннаах сэргэ өлбөөдүйбэт тимиртэн оҥоһуллубут. Кини оройугар Саха сирин хостонор баайа бриллиант турар. Кини күлүмүрдүүр уота киэһэ өттүгэр ыраахтан көстөр. Маны таһынан аттыгар баар баннердарга Гиннес рекордугар киирбит түгэннэр кэпсэнэллэр. Биһи быйыл куораппытыгар балаадьаха элбэх игнас архитектурнай объектар бааллар это куду 10 дорога например это ротонда тутулла турар эһиил бүтүөхтээх быйыл хайын это биһиги Орджоникидзебыт площадын эмиэ киэргэттэ хэбэкиилэр фито стена диэн эмиэ хаҥалыы эмиэ жахада үчүгэй ньыма ол икки проектар бааллар уонна бар да булуохтара. Бу бырайыагы олоххо киллэрэргэ үгүс киһи күүс-көмө буолбут. Холобур, сэргэ тас көстүүтүн, эскииһин Марина Федорова сиэнэ Максим оҥорбут. Кини анал архитектор үөрэхтээх. Это место очень хорошее в том плане, что его называют Вилюйский треугольник между вот усадьбой Атласовых, Чучур-Муран и Царство вечной мерзлоты. Ну, такой туристический комплекс, да. Билигин Дьокуускай куорат олохтоохторугар, ыалдьыттарыгар тупсаҕай көрүҥнээх бриллианнаах сэргэ үйэлээх бэлэҕинэн буолла. Оттон инникитин норуот көҕүлээһинин сылын чэрчитинэн үгүс бырайыак олоххо киирэрэ кэтэһиллэр. Бу 9 миэтэрэлээх тупсаҕай көрүҥнээх сэргэ кэлии дьон ыалдьыттар болҕомтолорун тардыа диэн ааптар баҕа санаалаах. Александр Комогоров, Василий Слепцов, Саха телевидениета, Дьокуускай.